must be something in the water that makes us turn a blind eye. I see innocence who suffers, and people cast it aside. Day to day there's burning injustice. To us it's just status quo. Oh, now that game is busted, 'cause deep inside we all know time for a change, time to stop turning on each other, to try and look past different faiths and different colors. It's time for a change, time to start caring about each other, to realize how it looks through their eyes. It's time for change. We point the finger at each other. Hola, benvinguts al MAPI DECOCRAFTS, el vostre canal de manualitats en productes d'aprofitament. Aquesta vegada, tal com heu vist, farem una cosa totalment diferent. Una decoració express de lo que és el rebedor de casa en temes de tardor. És que fa tanta calor que la veritat no havia tingut ganes de fer-ho. I, a diferència de molts altres canals, jo habitualment no m'anticipo a l'estació, sinó que us vaig gravant les coses a mesura que les faig per poder-les gaudir nosaltres. Per tant, espero que gaudiu de la transformació. Serà un vídeo diferent, no tan editat, i més el que faré directament per naltros i per poder-vos-ho ensenyar a totes vosaltres. Moltes gràcies per ser-hi. Ja ho sabeu, si us agrada, us subscriviu al canal si encara no ho heu fet. Activeu la campaneta de notificacions per tal que YouTube us avisi cada vegada que pujo un vídeo nou. Em deixeu un comentari i compartiu el vídeo amb qualsevol altra persona que li pugui agradar. Així que ens posem el davantal de la feina i som-hi! Comencem! Bé, en primer lloc us ensenyo tot el que tinc. Això i això són el material que ja tinc fet d'altres anys. A més, tinc una corona ben gran que la vull decorar per aquí. El material que us ensenyaré ara el vaig comprar a Temu, que és una nova plataforma de compra que, com us podeu imaginar, a mi no em subvencionen en res, o sigui, simplement us ho comento per tal que us sapigueu que existeix i que té preus molt assequibles, sobretot quan comences, hi ha uns grans descomptes. Llavors, quan ho volia tornar a fer tot en blanquet i veia que es anava fent tard, vaig comprar aquestes 4 peces, una garlanda amb carbassetes blanques i les fulles seques així de tons encara bastant suaus, les carbassetes com a més verdoses, les petites i el coixinet. I en aquesta capsa hi ha cosetes d'oferta que vaig comprar al Teddy, que segurament que en faré transformació, unes pomes, una altra garlanda de llums, això és per poder treballar, i carbassetes de diferents mides. Començaré preparant la corona per penjar-la i per això agafo una cinta que destaqui poc amb la paret. There must be something in the water that makes us turn a blind eye. I see innocence who suffers,
just status quo. Oh, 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 now that game is busted. 'Cause La següent cosa que faré per tal de protegir la paret és posar unes peces de roba que va bé. deep inside we all know it's time for a change. Time to stop turning. Punts on sobresurt la fusteta i posaré un punt de cola i li enganxo. Turning on each other to try and look past different faiths and different colors. It's time. Time for a change. Time to start caring about each other to realize. Per les mides m'agrada posar-li aquestes així per aquí baix, llavors aquestes més amunt. Les carbasses taronges vaig a pintar-les amb pintura amb spray de guix de color blanc trencat. Vaig a fer una base verda, he sortit aquí fora i he collit unes quantes rames per fer, i aquest té unes boletes vermelles que faran contrast. Simplement les poso així en les branques de la corona. Always look through their eyes. It's time for change. We point the finger at each other, so sure our way's the right way. And it's time to rise above it. Stand up to hate and be brave. It's time for a change. Time to stop turning on each other to try and look past different faiths and different colors. It's time. It's time for a change. Time to start caring about each other to realize how it looks through their eyes. It's time for change. The shooting and the bombing, the blatant fear-mongering, oh. The disregard of poverty, win or lose mentality, oh, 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 oh. It's time for a change. Time to stop turning on each other to try and look past. Això és fruita dessecada, que ja he ensenyat algun cop com fer-la. I com que hi ha pometes, doncs en podem posar algun trosset. L'únic que Different faiths and different colors. It's time. It's time for a change. Time to start caring about each other to realize how it looks through their eyes. It's time for change. It's time for change. és més animat, que ja que no hi posaré llum. I ara, aquí en aquest racó,
això, que doni una mica d'alçada, que em fa el torn. La boleta joc. I aquí al davant hi posarem una palmatòria que farem servir de base per la carbasseta de llana. Posaré la fusta. There must be something in the water that makes us turn a blind eye. I see innocence who suffers, and people cast it aside. Day to day there's burning injustice. To us it's just status quo. Oh, now that game is busted. 'Cause deep inside we all know time for a change. Time to stop turning on each other, to try and look past different faiths and different colors. It's time. Time for a change. Time to start caring about each other, to realize how it looks through their eyes. It's time for change. We point the finger at each other, so sure our way's the right way. Ain't it time to rise above it? Stand up to hate and be brave. It's time for a change. Time to stop turning on each other, to try and look past different faiths and different colors. It's time. It's time for a change. Time to start caring about each other, to realize how it looks through their eyes. It's time for change. The shooting and the bombing, the blatant fear-mongering, the disregard of poverty, win or lose mentality, It's time for a change. Time to stop turning on each other, to try and look past different faiths and different colors. It's time. It's time for a change. Time to start caring about each other, to realize how it looks through their eyes. It's time for change. It's time for change. There must be something in the water that makes us turn a blind eye. I see innocence who suffers, and people cast it aside. Day to day there's burning injustice. To us it's just status quo. Oh, now that game is busted. 'Cause deep inside we all know time for a change. Time to stop turning on each other, to try and look past different faiths and different colors. It's time.
point a finger at each other. So sure our way's the right way. Ain't it time to rise above it? Stand up to hate and be brave. It's time for a change. Time to stop turning on each other, to try and look past different faces and different colors. It's time. It's time for a change. Time to start caring about each other. To realize how it looks through their eyes. It's time for change. The shooting and the bombing, the blatant fear-mongering, oh. The disregard of poverty, win or lose mentality, oh, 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 oh. It's time for a change. Time to stop turning on each other, to try and look past different faiths and different colors. It's time. It's time for a change. Time to start caring about each other, to realize how it looks through their eyes. It's time for change. It's time for change. Bé, doncs fins aquí el vídeo d'avui. Espero que hagueu gaudit d'aquest nou format. Us he compartit com he decorat de tardor enguany, a veure si així serveix de conjur i ens arriba d'una vegada, perquè el que no és normal és que a gairebé el dia de la castanyada estem encara en aquesta calor. Com que ja he acabat, em trec el davantal. Us dono les gràcies de tot cor per haver arribat fins aquí, per seguir-me vídeo rere vídeo. Ja us deixo fins a la propera manualitat. Un petó molt fort i cuideu-vos. Oh, you, oh, my